Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndilithenjiwe emolweni. Sifunda kwincwadi kaJames today yokuqala, uYakobi wokuqala. Sawuqala kwivesi yesibini. Xa singaqala nje sixhobisane sitsho uba xa sihamba ukholweni lwethu sizawudibana nazo iimvavanyo, iimvivinyo, neenxwaleko, nezilingo ngezilingo, neentshutshiso. Sizawudibana nazo, asizibizeli, ziyazizela. Into nayo xa sidibana nezo ngxaki ezinjalo, kufuneka thina sirelaye on Jesus Christ. Zingasisusi kuye, we should cling kuye, ngoba nguye osikhathaleleyo, nguye osithandayo, nguye osikhuselayo. He is the one who loves and cares for us and protects us. When we are weak, he gives us strength, uYesu Kristu. Kufuneka ngalo lonke ixesha sijonge yena, look unto Jesus, the finisher and the author of our faith. Nasijonge kuye, simthembe. Asisodwanga xa sijongene nenxwaleko. Ungabikho loo nto ukuthi why me? Uve abantu besithi hayi uzozibonela, you are on your own. You are not. MawunoYesu Kristu, unomncedisi wakho, uMoya Ongcwele, our helper. Our help comes from the Lord. Ungatyhafi, ungadinwa, uthi ayeleko ndonele ngoku. Awedwanga, he's your strength now. Awedwanga, he's your teacher, uMoya Ongcwele. Uhlele nathi. Asifunde le vesi sizokomelela kwindlela yethu. Ixesha elininzi ifuna seloko sikhuthaza, sisomeleza. Uthi uJames is a brother to Jesus Christ. Uthi kubaleleni ekuthini luvuyo olukhulu bazalwane bam xa nithe nagaxeleka ezilingweni ngezilingo. Uthi masivuye. Wena kuzawuthi sivuya njani, ngoba kaloku izilingo ziyakhalisa ngenye ixesha, kodwa namhlanje sobuphinda ukhale. Namhlanje uzawujabula, uzawuba nenjabulo, uzawuvuya. Ngoba ngantoni? Uvuyo lwakho lukwizithembiso ukuthi hayi bo andinawukhala, it's not my portion. Anabe ndikhala kufuneka ndirejoyce in the Lord always, ngoba nasi izithembiso zakhe. Uthe akazusilahla, akazusishiya. Uthe abathembele kuye soze badaniswe. So wena xa uthembele kuye akasoze ube disappointed. Xa uthembele kwii-promises zakhe, usazi ukuba unawo, akazukulahla, akazukushiya. Ibe utshilo what I will contend with them that contend against you. Ubo ihlale lelo lizwi lona ufuna lihlale ukuthi awedwa. Ungabi nobubuzo ethi why me, or ukhale. Unyembezi namhlanje ziphilile. Ubook of James, uJames uthi nje na masingayenzi loo nto yokhala, masijabule, masivuye, sonwabe. Verse 3. Uthi nisazi nje ukuba ucikido lokholo lwenu lusebenza umonde. Uthi nje ucikido lokholo lenza sibe nomonde, perseverance, sibe nonyamezelo, sibe nokuzingisa, singaveli nje silahle ithawa like that. Usho njalo. Verse 4. Uthi umonde ke ube nomsebenzi ozalisekileyo, ukuze nibe ngabazalisekileyo abagqibeleleyo, ningaswele nto. Kufuneka sibe matured. Umonde uzasenza sibe matured. Siziqalela into ukuthi hayi sina strong relationship with God. Ayizuthi uma imimoya ivuthuza nje nathi sibe sijongene nayo. Asizujonga imimoya ukudlula ukujonga uYesu Kristu nezithembiso zakhe.
Kwivesi 5 uyaqhuba uthi ukuba ke ubani uswele ubulumko makacele kuThixo onika bonke engenakumbi engancikivi. Xa ubulumko i-wisdom lesinganayo, uzasinika i-wisdom yoba masenze njani kwindlela yethu yezi-trials, yezingxaki ezizilimo. Funeka siyifune kuYesu Kristu ngomthandazo. Ithi Yesu senze njani xa kunje? Ke makacele ekholwa engathandabuzi, kuba lo uthandabuzayo ufana nokulatyuza kolwandle, luqhutywa ngumoya, luntsileka. Uthi masingathandabuzi ke. Xa sekuYesu Kristu sothandabuza, suwara, soba neewari ngoku nama-frustrations. Uthi I'm frustrated kule situation, angazi ndizophuma kanjani. Anayo nemali ye-medical aid, andiyagula. Hey, anayo nemali, mphelelwe ngumsebenzi. Uthi ke ngoku masingabe nazo ezo wari zoba sizakwenza njani. Masiye kuye nazo, uzasinika the wisdom yoba masenze njani na. Uzasinika namandla yoba masiqine. Uzasinika nokuhleka oku, ijoy lesizayifumana kwi-end izawusisebenzela. Uthi verse 8, indoda emphefumlo imbaxa iyahlozinga kuzo zonke iindlela zayo. Uthi masingabe double-minded. Ndayithanda incwadi kaJames ngoba iyasifundisa. Uthi ufuneka ube focused, uye ku-double-minded. Namhlanje ujonge kuYesu, the author and the finisher of your faith. Ngomso ngoku awusowujonge kwezinye ndawo. Ngoku uvakala kwalapha ekuthetheni. So usithi hey, andiyazi le nto, yazi esi silimo angazenza uhlukana naso njani. Kanti ngoku kufuneka wenze njani? Kufuneka uthi uYesu ukhona umncedi wam, ujonge joy. Uthi hayi ukhona umsindisi wam, ikhona ingonyama yezulu, wavula uvaliwe, udwala lamadwala. Uthi nje hayi ndiselonwabeni, ngiyabonga mzali wami. Enkosi ngothando lwakho, enkosi ngobukho bakho empilweni yam. Ndiyabuva ndindodwanga, ukhona sonini nanini. Utsho umbonga, uthi umbonge Yehova mphefumlo wam. Nako konke okungaphakathi kwam makubonge igama lakhe. Wenzela ntoni? Umamele uJames ukuthi uthi rejoice, ungabe frustrated. Ukusithi hey bantu, ngaze wandenza ubukhomba abantu, wandenza ubani. Uthi rejoice says the Lord. Ucule rejoice says the Lord. Wenzelani? Ungabe frustrated, ungafrustrated ngama-challenges, angakufrustrate, angakuhlukanisi noYesu Kristu. Ukholo lwakho maliqine, ukholo lwakho maliqine. Funa ukholo lwakho namhlanje luqine. Babuzane nabo ukuthi hayi lo udlelwe indlu, uthathelwe imoto, kodwa uyarejoyisa. Uyabona ke xa urejoyisa ukwezo ngxaki, uJesu uzokunika enye imoto entsha. God bless you. Jesus loves you. Nathi sikuthanda kakhulu.